Täna toimub siin Retniku Hiies maausuliste palvus ja see on seoses Narva soome-ugri kultuuripealinnaks olemisega ja kuna üleeile oli vadjalaste maahingamispäev, siis me pühendame selle palvuse maahingamispäevale. Me punusime koos lõngadest Anni paela sellele hiiele ja et iga inimene saaks osa võtta, iga inimene saaks omad head mõtted sinna Annile lisada, siis igaühe käes oli siis üks lõng. А должны в итоге сплестись, мы закручиваем их, так что они, вот посмотри, видишь, они сплетаются. И между собой их сплести. Nii et kõikide headest mõtetest tuleb siis kokku see pael ja see on nagu siis meie ühine side selle paigaga. Nonii. Me pöördume siis maaema poole ja pöördume taevaisa poole. Me pöördume siis kohalike esivanemate poole. Me oleme tulnud rõõmupüha pidama, suvi algab, loodus on õites ja me kutsume siis kõiki endaga koos püha pidama. Et siis taevaisa, maaema, esivanemad, kohalikud vaimud toetaksid meid edaspidi, nii nagu meie praegu täna toetame neid, sest et see hiis on olnud pikalt unustuses. Me anname sellele hiiele täna uut elu. Mul Vaivaraga on selles mõttes isiklik side, et minu isa on kasvanud Vaivaras. Kuna Vaivara on olnud ikkagi läbi ajaloo eestikeelne ja eestimeelne kihelkond, siis ma tunnen, et ma nagu toon eestlust tagasi siia. Panen nagu selle Eesti vaimu siin elama uuesti. Ja ka muidu selline hiiepüha, sa saad kokku omasuguste inimestega, tunned rõõmu sellest, et on suvi, on ilus loodus ja ühesuguste positiivsete mõtetega inimesed, kui saavad kokku, siis see toodab positiivset energiat.